Mayam Kurumjari Adom Nimbrius Impact News ni Impact Reporter Sataram Nokjari Legang Sangsiliba Waron Drugs Mission ki Sarukama Oina Kongjom Dagina Palel Fawagi Marakta Mayai Kabani Sari Polam Sing Putok Pusin Tawri Haba Pawama Tarataruk Suba Sam Rifles ki Maikadiki Pirak Padaki Tawal District ki SP Jogesandra Hovizam gi Liching Makada District Asige National SP Operation O Wang Komban Lusing Batim Amana Palel Laima Chinjil ki Mapada Asar Oxing Siek Tawu Matamda Palel Bazar dagi Buboy Kawa Masagi Sahit Kuntra Taruk Surumioy Amadagi Brown Sugar Gram Chani Kuntra Taruk Pakat Pagam Krim Sapon Case Kunda Hablamba Brown Sugar Amadi Pagatlaba Mioy Buboy Hari Mioy Si Makatana Wahang Pong Chatani Damukta Kaksing Police Station da Kuchin Nakri Hari Lamdamasida laiba rehab center singasi mapu pandaba ko sap manare haina Democratic Student Alliance of Manipur desangi maikaida gi fongdoragli hariba mapu pandraba sap manaba rehab center singasi mari leinaba singna athuba matamda miyang changbi nabusu desangi maikaida gi appeal taragli loinana hariba rehab center singasi miyang changaudrabodi matam kharagi matungda miyamgi achaubi iho ama orakpasu yai haina desangi maikaida gi makata na fongdoragli Chaliba chahi asigi mathang thajun kunma thoidagina kunmanga phawba West Bengal gi Netaji Indoor Stadium Eden Garden da pangthokadoriba Wako India National Children Cadets and Juniors Kickboxing Championship lisingni kunithoi da saruk yaruna bagidamak Manipur State ki waina kickboxing trial selection ama pangtholagani hairiba trial selection asi chatliba metha asigi taret amadi nipan da Dr. Kamal Indoor Stadium Manipur University Kanchipur da pangthokadabani Hirambasiga Mari Lainana registration Tauraba Sanaroi Singi Mari Lainaba Che Sang Event Uniform Sing Me Taret ki Ayuk Pung Mapandagi Check Toba Horagani Amadi Hen Akupa Marol Singidamak Masa Masagi Mari Lainaba District Association Unit Tagi Kanglaba Yaragani Haina United Association of Kickboxing Organization Manipur na Thadokpa Chirolamana Kangalle